Useqsi-agi, wagi, aseqsi-agi s wazal-is aṭas. D ugur ameqqran d ugur, u d rrukn kadalik, d tagejda n liman-nneɣ, amek neẓra, yiwen, i wakken ad yili liman-ines ikemmel, ilaq ad yamen s Rebbi, ad yamen s Rrasul, ad yamen s tektabt, s Lqur'an, s tektabin i d-iṣub, ad yamen s yawm lqiyama, ad yamen tigagi d tigejda n liman. U ad yamen kadalika belli Rebbi ɛezza wa jalla yekteb kulci, kul ḥaǧa ar ɣur-s tettwakteb. Uqbel, yeɛni, ad nfeṣṣel tamsalt-agi, ad d-nini n ṣṣeḥ aṭas i yessexdamen timeslayin-agi, kra, yeɛni, n lemɛun, n lmektub, mačči deg umkan-nsent. Matalan, ad nefk akkagi kra, amek i d-qqaren, i nsell ar ɣur-sen, walakin ur ṣeḥḥan ara, mačči deg umkan. Ad twaliḍ yiwen, matalan, ixeddem ttiǧara, yexṣer. Yexṣer, wala rubbama ur s-yefki ara azal, ur yeɛteb ara, ma s-tiniḍ ad k-yini, Allah ɣaleb. Ad k-yini, Allah ɣaleb, ad k-yini, ulac zzher. Akkagi i yettwakteb ɣer Rebbi. Ma yella twalaḍ tameṭṭut merra merra teqbel akkagi lxiṭba, ur tders ara mliḥ lqaḍiya, ur terra ara leɛqel-is, teṭṭef kan s laḥasis, ad d-tuɣal, après aggur neɣ sin, ad tezweǧ, ad d-tuɣal, ad k-yini ur sɛiɣ ara zzher. Ad twaliḍ kadalika kra d inselmen, ad s-tiniḍ ḍeɛfen inselmen tura, ur sɛan ara lqewwa am zik, ur sɛan ara tamusni kada, ad k-yini Allah ɣaleb, hada ma kayen. Aṭas akka i nsell. Ula di lweqt-nni, ɛla ma aḍun, n Fransa, asmi i d-tekcem ar dagi, ar Lezzayer, llan kra ur ssinen ara, kra n werbaɛ, u rubbama txuṣṣ-iten tmusni di ddin, xaṣatan di temsalt-agi, nnan-ak, listiɛmar d lmektub. Listiɛmar d lmektub, d netta i d Rebbi i t-id-iwwin, d netta i t-isuffɣen, kunwi qqimem kan di lǧameɛ, ɣrem kan awal n Rebbi, ad iruḥ weḥd-s. Timsalin-agi sɛant azal-nsent mliḥ, wakken ad t-nefhem. Tamezwarut, atan ma yella nwala aseqsi-agi, hal tara kull ḥaǧa yettwakteb? Wagi, lɛulama yurk akka d-qqaren, Rebbi ulac lḥaǧa ur yektib ara. Llan kra akkagi ur ssinen ara mliḥ, akken yekteb kan, imma yemmet lɛebd, melmi yezweǧ, acu yesɛu, ma yella ad yesɛu ṣurdi, rrezq. Rrezq, hiya fi lḥaqiqa, la, wagi la lḥadit fell-as, n ṣṣeḥ. Ma d-ilal ad yekteb kada u kada. Ḥadit Ibn Mesɛud. Ḥadit Ibn Mesɛud. Wagi lḥadit yiwen. Walakin ma nuɣal ar wawal n Rebbi, ad naf ulac lḥaǧa ur yektiben ara. Arami Rebbi di snat layat kan ad d-awiɣ. Tamezwarut, acu d-yenna Rebbi ɛezza wa jall deg-s? Yeqqar-d tagi, ولا يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Ad d-iqqar Rebbi ulac ayen yetteffren fell-as. Ulac ayen iɣaben ɣef Rebbi ɛezza wa jall. Mačči kan ulac ayen iɣaben, yenna-d kul lḥaǧa atan di tektabt n Rebbi ɛezza wa jall. Yettwakteb. Di yiwet n laya am tagi, iqqar-d Rebbi deg-s, وما تسقط من ورقة. Ifer n ccejra ma yeɣli-d, ifer, إلا يعلمها. Kter n wannect-a, yeqqar-d, إلا في آخر الآية، إلا في كتاب مبين. Yeɛni ula d afer, yesɛan rubbama lmeɛna ɣur-neɣ, ma yeɣli-d si ccejra, Rebbi yekteb ad d-yeɣli. Yenna-ak ma yella d lqaɛa, ma yella d aman, ma yella ayen yellan ddaw n lqaɛa, ayen yellan deg yigenwan, ayen ay yeḍrun, ayen ay yexdem lɛebd, kullec yettwakteb. Wagi ilaq ad nẓer akka. Armi d-nnan lɛulama tagi, معلومة من الدين بالضرورة. Yeɛni amek ad tissineḍ tamsalt n tẓallit, n Remḍan, tamsalt n liman s Rebbi, ilaq ad tamneḍ belli Rebbi kullec yekteb-it, ulac lḥaǧa ur yektiben ara. Tagi d tamezwarut. Tis snat i d-iṭṭɛnen ɣef annect-agi, i yesɛan, yeɛni, acudd ar useqsi-agi. Hal tara yella lemxalfa, yeɛni une contradiction, gar ayen yettwaketben akked ssebba ad txedmeḍ neɣ ala? Tamezwarut qqaren lɛulama. Mbeɛd, a Ccix Ɛebderreḥman. Anɛam. Ssaɛi. Ssaɛi. I rrezq, matalan. I rrezq. Kečč yettwakteb-ak ayen ad testhelkeḍ i rrezq, ayen i yekteb Rebbi rrezq-ik, anɛam, i umeddur-ik akkit. Ihi qqim, qqim, kečč ad d-yaweḍ ur d-yettaweḍ ara, swaswa. Ɣef acu d-nini deg wannect-agi? Rebbi amek yekteb rrezq-nni, yekteb amek ad t-id-tawiḍ. Ilaq ad nefhem mliḥ tamsalt-agi. Ayen, yeɛni, ma yella truḥeḍ ad d-tawiḍ, ma yella txedmeḍ, Rebbi yekteb kadalik wagi. Idan, wagi, lasbab-agi, ça fait partie, yeɛni, n lmektub. Yurk lasbab ad txedmeḍ. Ma yella lɛebd ur yexdim ara, mbeɛd ur yenǧiḥ ara. Akin Rebbi yekteb ur yenǧiḥ ara. Walakin Rebbi yekteb kadalik belli keččini ur txeddmeḍ ara, belli keččini ur teɛtibeḍ ara, belli keččini tewteḍ ddunit s ukud pied amek i qqaren. Wagad-agi kulli, Rebbi yekteb-iten. Nnatiǧa yekteb-itt. Idan acu d-qqaren imusnawen? Belli lmektub mačči d nnatiǧa kan, amek i nettwali nekni. Yekteb Rebbi yurk acu ad txedmeḍ. Axeddim-agi, ama yelha, ama ur yelha ara. Ma yella d lasbab ur yelhan ara, am win yeṭṭsen ay yettraǧu, wagi ur ixeddem ara lasbab. Idan nnatiǧa ur yettaweḍ ara ɣer nnatiǧa. Ur d-iqqar ara mbeɛd Allah ɣaleb. Wa amek ad yessexdem, Allah ɣaleb, ad t-iḥaseb Ṛebbi. Ad iḥaseb ɣef lasbab. Ma yella ur yettekki ara deg-sen. Swaswa. Yiwwas ad nwali Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yiwwas nnan-as,